miércoles, de mi parte y de parte del equipo que empieza a trabajar en el Ministerio, no va a haber declaraciones, pero sí estuvimos con Daniel trabajando un poquito en la transición y en los temas más urgentes, así que los voy a dejar con Daniel, que les va a contar, pero desde ya agradecido por la expectativa que tienen y obviamente esperemos satisfacer con trabajo esa expectativa. Mil gracias y los dejo con Daniel. Muchas gracias, te saludo a Sergio.